No sé si pasa Penny. Si Penny no pasa, ya estoy más complicado. Diego, de Alvear, pertenecía a un grupo social que apoyaba el proyecto y el progreso. Y vamos a subir hasta arriba. Yo ya estuve acá. La gente maldita rompe los vitrós. Miren, quiero sacar una foto. Casi caigo. En este hermoso palacete nada quedó librado a la mente, más que su destino. ¿Estás bien? Pará. ¿Vamos tarde para comer? Te muestro algunos lugares que rodean a Estancia San Alberto y luego de esto el sótano en la pileta, para después ya meternos en la casa rápido para buscar y encontrar actividad paranormal. Después que busquemos y encontremos, nos vamos a quedar hablando con Mario bastante sobre el tema. Así que si te interesa, quédate, que considero que el video está bueno. Si llegás hasta el final, no olvides suscribirte, que es gratis. Después de este video nos vamos a ir a cruzar el Abra de la Cay, o también conocido como Nido de Viento Blanco, la ruta más alta de Argentina. Te espero y acá te dejo con mi nueva experiencia. Miren, me sigo encontrando, esto es increíble, me sigo encontrando, hay que tener cuidado con las acacias, me sigo encontrando con bancos como este en todo el predio hay, o sea, y el predio es grande, tendrá, no sé, 2 hectáreas. Vamos a entrar a lo que es un sótano en una pileta, que yo creo que sería la sala de bombas de este lugar. Acá seguramente tendrían todos los motores para bombear el agua a la pileta y extraerla. Bueno, no tengo linterna, pero acá hay unos pozos bastante hondos. Y están esos radiadores que yo vi, la otra vez que vine había muchos más, que hasta incluso supongo, no sé, después voy a averiguar bien, si la pileta era calefaccionada. Vine a comer un asado con unos amigos y justo tengo la suerte de cruzarme con Mario. Me parece interesante lo que él hace y le pedí permiso para grabarlo y me dijo que sí, así que bueno, vamos a ir a recorrer. Los lugares más activos son, es medio loco, pero las iglesias. Los más activos con actividad paranormal. Sí. La iglesia y los hospitales. Así que Mario, vos hace años que te dedicás a estudiar la actividad paranormal. 8 años. No lo hago público, lo estudio e intercambio con gente que hace lo mismo, pero no monetizo nada. ¿Eso lo hiciste por todo Sudamérica? Sí, lo hice en Perú, lo hice en Brasil. ¿Y esto que vos tenés acá, que es para medir si hay actividad paranormal? Eso se llama K2. ¿Cómo se llama? K2. K2. Esto mide campo electromagnético. Campo electromagnético, sí. Bien. Bueno, si no te molesta, te voy a acompañar ahora a caminar un poco la casa, a ver si podemos medir actividad paranormal. Permiso, estoy conociendo el lugar. No quiero que me molesten ni que me interfieran. ¿Entendido? Probablemente nos vaya acompañando. Perdón, cuando marca rojo es porque hay actividad No, está adelante. Ah, ¿está adelante? Si marca el verde, está más adelante y la señal es débil. El amarillo ya está a mitad de camino y el rojo está parado adelante. O sea que yo dormí con espíritus adentro. Penny, dormimos con espíritus adentro. Te estás enterando ahora. Permiso, gracias por dejarme entrar. De acá abajo, ahí. Mira, yo lo agarro y prende las luces. Está alrededor tuyo. ¿Sí? ¿Sí? La puta, me empezó a dar escalofríos. Se prende hasta la roja, Mario. ¿Está viendo qué hacemos? No puedo preguntar nada. Mejor no. Bien. Me muero van a preguntar, pero no voy a preguntar. Che, me da escalofrío en serio. Han cruzado un barrio para que no bajen. ¿Querés que baje? No, bájate, ¿entiendes? Se prenden todas, che.
Permiso. Acá es impresionante cómo marca. Cuando hago esto acá, no sé si es que me marca a mí. Vos ves que... Cada energía terrible. Imagínate la cantidad de gente que pasó por acá. Mucha gente quedó adherida al lugar. ¿Es emocionalmente puede ser también? Sí, emocionalmente. Mucha emoción. La energía queda cargada por la emoción del lugar. Por eso las iglesias y los hospitales que tienen muchas emociones encontradas son las más grabadas. Vos me contabas que en las cárceles también. En las cárceles también. Las cárceles antiguas más. ¿Cuál fue el lugar más loco que hay más que te tocó con actividad? Más con mucha actividad que vos decís, esto es fuerte. El Castillo de Gaña. ¿Cuál? El Castillo de Gaña, o San Francisco en Rauch. Y a alguien le habrá gustado este lugar. Supongo que alguien tenía cosas de valor acá, o que les gustaba mucho. Arriba, para mí arriba se va a poner rojo. No sabe lo que es arriba el lugar. Y lo han ¿Por dónde se destruido. va? Por ahí, mirá. Por ahí. Lo han destruido muchísimo la gente que viene a visitar, pero arriba debe ser re loco. Permiso. Una casa impresionante. Permiso. Gigante. Allá hay unas habitaciones medias oscuras. La correntada de aire que hay acá. Alguien nos acompaña. ¿Sí? ¿Va marcando? Sí, cambia de lugar, no sé si está. Está todavía San Martín alrededor de nosotros. Pero cuando nos movemos se cambia de lugar. Ahí que ya no está más. Ahí se corre. Está en la par nuestra. Ahí se corre. Está la par nuestra. Es como que me sigue a mí, ¿puede ser? Quédate quieto, ¿eh?
Está con vos, María. ¿Está conmigo? Sí. Bien. Ahí se corrió. A ver si se puso acá. No. Se corrió. ¿Estará enojado conmigo? No. No, pues ya te conoce de otra vez que viniste. 3. ¿Este es otro aparato, Mario? Sí, este yo no lo uso mucho. ¿Qué mide cuando este? hay gente. Mide campo electromagnético, pero tiene la posibilidad, como tiene luces, de hacer como un intercambio de que no vendría al caso ahora hacerlo, porque hay gente, estamos vos, yo. Cuando vos hablas, Sí. una vez que te toque que suene acá, es un sí o un no, depende de lo que arregles. Ah, mira. Y 2 veces, entonces preguntas si vivió acá, si es el dueño, pero no lo vamos a hacer. Quería ver si me dio otra cosa. Lo vamos a hacer porque funciona muy a corto plazo, Vos me contabas, Mario, hoy. pero te lo podés llevar encima. Vos me contabas, Mario, hoy otra historia diferente a la que yo conocía, que acá en su momento estuvo San Martín. Sí, no se sabe el tiempo, pero sí, tuvo San Martín porque Yo tenía entendido que era de los Alvear y en hay un... una versión extraoficial que nunca no se quiere ni poner en la historia, pero si uno averigua un poco, San Martín, aparentemente el señor, de Alvear, no me acuerdo en este momento cómo se llama, Sí, Diego de Alvear. mayor, Diego. el viejo, Diego sería hermano de San Martín. el que fue presidente es Diego. El que fue Diego presidente. de Alvear, Diego sí. de Alvear, que esto era Un de... hermanastro de San Martín. Bien. O sea, el padre Diego de Alvear o sea, Diego de Alvear era hermano de San Martín. Era hermano de San Martín. Y San Martín estuvo acá. Sí, la historia oficial cuenta una cosa, porque cuenta la historia y cuenta los manejes políticos, obviamente. Claro. La otra oficial tiene que ver con la parte familiar. Bueno, ¿la torre se puede llegar? Se puede llegar, Mario, sí. Bueno, a ver, pasa. Subo a la torre. Sí, llega más gente. ¿Llega más gente? Sí. Parece que no les gusta que llegue más gente. Ah, ¿marcan cuando llega gente? Y está bastante movido, recién no prendí. Así que cuando llega gente no quieren. Son espacios, fíjate Y que- son muy privados, ¿no? Uno no, viste, yo Lo que qué pasa sé. es que esto funciona así. Yo por ahí a lo mejor uno no cree Por ahí tanto, se tiene ¿no? una casa, que no necesariamente tiene que ser casa antigua o que haya pasado algo, sino casas que no tienen, cuanto menos se visitan, mejor para este tipo de no sé qué serán entidades, que son. Porque tienen su entorno, tienen su tranquilidad, no les gusta ser invadidos. Y parece contestada que sí, porque se puso en rojo. Mira. Che, está marcando acá arriba. ¿Sí? ¿Se sigue marcando actividad? Bueno, bajamos, no molestamos más. Sí, la protección es medio... Sí. En realidad es como todo. Es vos creer y tener la seguridad cuando vos hablas con una... das una orden, pero con seguridad, no das autorización. O sea, permiso, nosotros recorrimos ahí, pedimos permiso, que no estamos para molestar, vamos, venimos, pero no con miedo, con... No, con respeto.
Con respeto y seguridad. Esto es lo que quiero. Chao. Nada, no se negocia nada. Así que lo que protege de todas estas cosas, Mario, vos es... Normalmente si vos buscás estas piedras ya en la antigüedad, el ónix, Onix. natural. La hematita y la turmalina son las piedras más poderosas para las energías malas. No solamente por esto, sino por la energía de la casa. Todo. Con esa explicación, si uno está más en la física y todo eso, podés entender que en estos lugares se adhieren cosas. Sobre todo cosas como las maderas, cuando tiene mucha madera, pisos de madera, más todavía. Las energías. Sí. Escúchame, Mario, así que los espíritus no precisamente son espíritus de personas, esos no existen, decís vos. Yo, para mí no, y he hablado con muchos que tienen 30 años de investigación en otras partes y no. Ellos coinciden en que no son. No son espíritus de personas, No. los espíritus que hay son energía negativa. Son energías, son entes. Energías son inteligentes porque actúan, inclusive cuando vos, según lo que digas, viste cómo actúan. Sí, yo te contaba hoy que yo vi una sombra cuando tendría 5 o 6 años. Sí. Me acuerdo el día de hoy, es más, te cuento, se me pone la piel de gallina, y vos me dijiste que eso era una... Le dicen hombre sombra, es negativo. Hombre es una masa sombra. así. Es una masa negativa 100%. 100%. Sí, Normalmente- fue una situación y una sensación Sí, se ve rarísima contorno. para mí. Generalmente Es una, pero sí una sabés con silueta seguridad- negra total era. Con seguridad sí sabes si te están mirando, si no. A mí me ha pasado que yo me la he encontrado, ponele ahí, en esa oscuridad, y la ves parada ahí mirándote. Porque una oscuridad opaca, no pasa ningún rayo de luz. Y no solamente eso, es que sabes si te están mirando o no. Sabes, sentís que te están mirando. Yo lo sentí porque iba como enojada la sombra hacia arriba y cuando llega a la punta de la escalera es como que se frena, gira, me mira, se da vuelta y traspasa una puerta. No, al día de hoy que me acuerdo patente, era impresionante. En ese caso yo veo eso. 6 años tendría yo. Sí, de verdad. Yo cuando veo eso me voy. Así. Y nosotros vivíamos ahí en una casa, enfrente de otra casa que tenía una escalera por fuera, así, y bueno, nada, fue una No, pero algo para practicar, me gusta visitar estos lugares. cebador de mate que nos trajimos hoy al canal de YouTube. Uno no es. Y el asador No es allá. loco ni tonto. Pidan permiso. Pidan permiso y demuestran respeto. Nada más. No hagan ninguna pregunta. Nunca hablen con los espejos. Que muchos chicos se hablan, las chicas se pintan y hablan como si hablaran con alguien. Practican un diálogo con un novio, con no sé. No lo hagan nunca. El espejo tiene un material dentro del níquel y todo eso que no junta positividad. Y los chamanes, que yo confío más en los chamanes que la gente de ahora, los chamanes tienen cultura milenaria, dicen que los espejos son portales a otra dimensión, justamente que nosotros tratamos con cosas de otro plano. He ido a investigar con gente que no es de acá, era de Chile. Y por ejemplo, fuimos a una casa que no está abandonada, y ellos antes de entrar a la investigación, ellos tienen 10 años más que yo investigando, hicieron tapar, teníamos autorización, por los dueños taparle todos los espejos. El espejo tiene mucho que ver en la mitología y en un montón de cosas. Los reflejos, había muchos trabajos que se hacían en otras culturas, y se hacían con el reflejo, no existía el espejo, con el reflejo del agua. Tenían fuentes, vas a ver hasta inclusive en películas que tocan así, uno dice, son películas, pero tiene un detalle de verdad en la historia, que hablan, ven cosas del futuro, del pasado, en fuentes, en reflejos, eso tiene que ver. Viste, uno yo que sé, a lo mejor no sé si no cree uno poniéndole la bola, porque yo por el otro día vinimos acá con una amiga y che, vamos a acampar acá y acampamos y todavía yo le hice una broma a ella, Claro. digo, mirá que acá hay espíritus. Yo no creía en nada. Viste, y nos quedamos, pero ahora que te vi a vos medir con eso, que es para medir energías, y veo Yo te lo prendo y veo al que se lado va al de- rojo, digo, lo ah, la prendo al pucha. lado de un transformador eléctrico y no prende. Claro. Yo recorro, hay veces que recorro una semana lugares que voy a conocer y no prende una sola vez. ¿Por qué no prende al lado un transformador, Mario? Porque es campo electromagnético. Por eso te digo que lo más difícil que prenda un aparato de esto, porque no registra campos magnéticos. Yo puedo registrar un campo magnético que tiene una cañería dentro de esa pared, ponele. Yo tengo detectores magnéticos para saber dónde pasa la cañería, para saber dónde voy a hacer un agujero. Electromagnético tiene que haber una energía que produzca ese campo. Acá no puedo ver ni en el medio del campo ni en medio de Porque esta no hay casa. electricidad, No, porque no, no hay olvídate. Perfecto. No lo hace con un transformador eléctrico al lado, menos lo hace con una casa abandonada.
Totalmente. Yo normalmente, por ejemplo, otro detalle de las investigaciones es que... ¿Qué gente todavía? No, debe ser el amigo nuestro, que Juli, que está con... Hay investigaciones que se hacen en casas que todavía están habitadas, se corta la luz siempre, para no tener falsa lectura. Normalmente si vos tenés tiempo y está programada la investigación, se va de día, se registran los niveles de campo y se ve si en algún lugar hay campo, porque son casas modernas. Si hay campo, qué sé yo, entonces vos ya lo anotás. En ese sector hubo una alarma. Entonces cuando vos recorres la noche, si hubo, tenés que prestar más atención, a ver que no podés decir sí, es mandar. Entonces se hace todas esas cosas. Se marcan lugares, si la persona te dice acá se aparece siempre un chico cuando yo estoy tomando café acá. Bueno, se marca ese lugar, se anota y cuando se hace el recorrido de la noche se hace mucho hincapié, pasar una hora ahí con todo el aparato, tengo cámara de visión nocturna, con todo. Escuchame, ¿y las cámaras de visión nocturna captan imágenes? Sí, lo que tiene de bueno, capta a veces más. Mira, ¿Por qué? ¿cómo la capta? ¿Como una silueta? ¿Como...? Un animal. No, a veces, normalmente una silueta blanca, porque son energía y la energía te la capta en blanco, la infrarroja. Ah, Y si no, orbes, está todo en la oscuridad total. Yo tengo una grabación donde fui a una escuela, a un jardín de infantes en Villa Constitución, que me abrió la directora, fui con dos maestras que no querían ir a trabajar más a la tarde. Cuando vamos a uno de los salones, entra, se les llaman orbes, son unas, no las bolitas esas que sacan de los flash, sin luz. O en la oscuridad total. la tienen oscuridad luz propia, total. luz propia, de energía. Y hace movimiento inteligente. Por ejemplo, si vienen derecho, por ahí cambian de... O se meten en algún lugar y desaparecen. Se te mete, por ejemplo, hay filmaciones que estamos entre varios, no estamos filmando, hablando en el oscuro así, y viene la bolita, o sea, con la visión nocturna. Yo lo estoy mirando ahí grabando, Sí. y viene una bolita así, pum, se le mete, se desaparece En el cuerpo. Claro. Escuchame que te hago otra pregunta para saber, ya que estamos hablando. Cuando vas a un lugar y medís ese tipo de energía o te llaman para medir si hay una energía porque ven algo, en el caso de estas maestras, Sí. que no querían volver a dar clase, Sí. ¿qué se hace con eso? ¿Qué es lo que... No, yo le aconsejo... Vos solo lo que haces es medir a ver No, si está la Yo con energía. eso no me meto porque... No se puede extraer la No sé, energía. Sí, se puede. Yo no. Eso sería lo que haría ponerle ya la Iglesia Católica, ¿o no? Yo no confío en la Iglesia Católica. Porque las iglesias católicas son las que en un 99% yo encuentro la mayor actividad. Y vos decís, ¿por qué? Algo falta mira. ahí. Sí. Pero en ese caso puntual de las maestras que pasó eso, ¿qué le aconsejás vos? No, que hagan llamaron- para que estén tranquilos y puedan seguir trabajando en ese No, lugar. una, por ejemplo, iba a una iglesia evangélica y dice, yo voy a llamar al pastor. Llama a quien quiera, yo no hago nada. Dice, pero vos no podés, no. Yo te puedo documentar que lo que vos percibís y todo eso te lo puedo medir. Sí. Se quedaron... Claro, vos le Asombrado. mediste que había Lo una que vos energía. si no te pareció, lo que vos ves está. Exacto. No sé qué. Yo te digo, acá hay una energía paranormal, después de ahí para adelante... Yo te miro todo y te demuestro que existe, que está. Y que es lo que hace que vos me decís, sí, lo estás haciendo. Yo con la cámara Kinect, la entidad esa que estaba abajo de una mesa, te dibuja la figura. Estaba bajo la mesa y estaba en ese momento la directora, atrás las dos maestras involucradas y mi hermana parada adelante, mi hermana mayor. Parada adelante y la entidad quería agarrarle del tobillo. Y ella sentía en ese momento Mira. la imagen de la cámara, de abajo la estaba agachada bajo la mesa la entidad. Le quería agarrar el tobillo, tiraba la mano y ella sentía, sin ver la cámara, donde estaba la entidad, me decía que hizo lo que las puso a la piel de gallina y dijeron, bueno, nos vamos. Claro, sí. Sí, ella sentía frío en el tobillo. Mira, Porque el cambio de temperatura tiene que ver con algo malo, siempre. claro. Cambio de temperatura a frío, aunque baje la temperatura. Yo llevo termómetros, no traje acá viene de paso. Termómetros de láser. Hay veces que medí. El ejemplo es como cuando tenés un aire acondicionado acá, en pleno verano, y vos estás acá y está normal el clima. Y te metés bajo el chorro, viste el frío. Sí, yo sentí. Bueno, el cambio de frío así se sienten en algunas casas. Vos estás parado ahí y de repente pasa un frío así. O vas a una habitación y es muchísimo más fría, pertenece a la misma casa, todo está en el mismo clima. Pero más Por fría. ejemplo, acá.
Hay que saber prestar atención si hay la humedad, si no hay luz, si un montón de La cosas. corriente de aire, claro. Pero acá, por ejemplo, está todo abierto. Tendría que ser la misma temperatura que nosotros sentimos corporalmente, igual. Sin embargo, hay lugares que vos recorres acá, si son un poquito, prestad atención, son más fríos. Y no necesariamente la humedad. Y al tiempo que vos empezás a usar, el mejor aparato que hay es uno mismo. Vos sabés, después de mucho tiempo que empezás a salir e investigar lugares, ¿sí? Ya Claro, sabés, a percibir. sí, te están mirando, tenés una sensación de que hay algo allá, te ponés a grabar y algo va a pasar. No sabes si es la sensación o te están avisando mentalmente, porque no sabés vos, si te están manipulando. Porque por ahí sentís la necesidad, por ejemplo, yo estoy hablando con ustedes y siento la necesidad, me voy a dar otra vuelta por la escalera. Y para mí es una necesidad mía, y sin embargo hay algo que me está manipulando que vaya para que vea algo. ¿Entendés? Eso sabe pasar también. Cada ruidito que hay, vos podés decir, bueno, no, eso fue una puerta en la madera arriba y directo, ya está. Pero sentís paso, el lugar es abandonado, totalmente abandonado. Sentís paso así. O la piedrita que hace. Las hojas. Yo estaba en lugares donde estaba adentro y se siente afuera rodear la casa, caminar gente, caminar. Y vos salieron y nadie. Y estando solo es cuando yo le dije, ya cortamos porque viene mucha gente, vinieron los chicos, todo eso. Y ya no podés percibir. Después otra cosa que pasa, que el oído humano llega en un rango de la audición. Fuera de ese rango la captan las cosas electrónicas, se llaman EVP. Yo, por ejemplo, ahora yo voy a editar lo que estamos, bueno, no estoy grabando, lo que grabé, y hay veces que sale una voz que yo en el momento no la escuché, mi oído no la escuchó, sale la grabación, y no era yo. En el caso de que recorrí con él, yo me acuerdo de la voz de él y voy a saber si era la voz de él o no. Puede ser un chico, puede ser una voz... ¿Esas energías hablan? Siendo que no son humanas. Sí, hablan el idioma que quieran. Ah, mira. Sí. Si vos estuvieras investigando esto, estamos ahora en California. Así que solo puede ser energías emocionales. Ahí da la teoría que existe lo de la envidia, ponele, que te lo produce la energía de la otra persona. Claro, porque son energías todas negativas, fíjate. La envidia es negativa. Claro, viste que dice, te tiene envidia, entonces te va mal. Y vos decís, pero ¿qué me puede modificar Porque el pensamiento de otra crecer persona? que lo que no es de Dios es negativo. Y bueno, la envidia no es de Dios. El ser criminal no es... Todo es negativo. El diablo. El momento que vos te morís, en el momento que vos morís por lo que sea, es un momento que es una bifurcación de energía buena y mala. Y las cosas que quedan grabadas, por ejemplo, si acá hubo un crimen, puede quedar grabado. En un 80% puede quedar grabado cosas que pasen. Y algunos dicen, porque quiere que la persona que murió quiere que se sepa quién lo mató. No necesariamente. Queda grabado por la energía. Claro, por la Fíjate, energía. en el momento que el asesino fue a matarlo, la energía que desprende esa persona por defenderse, por el miedo, el terror, eso no, la energía no se destruye, se transforma. Claro, se transforma. Disipado. Yo tengo una experiencia en el castillo de Gaña, que yo te dije, viste la experiencia. Sí. Yo me hice una chapita que decía 1912, de bronce. La toco así, se cayó, estaba en un solo clavito en una puerta grande. Y la agarré y la metí en el bolsillo acá. Un souvenir, yo sabiendo que eso no se hace. Tuve que tirar la campera, porque a mí me volvió loco esa campera. Medía y empezó a pasar cosas, se pichó la rueda de la moto, la tiré. Y eso parte lo tengo documentado en el momento, estaba solo en el castillo, cómo medía una campera que no tiene cierre, no tiene nada. No puede medir campo electromagnético una tela en un lugar donde está a 30 kilómetros de la ciudad más cercana, el pueblo más cercano. No hay luz, no hay nada. Y yo tengo grabado que paso el detector y graba y detecta ahí. Es Y imposible. cuando uno tiene cosas viejas de los abuelos... que por No, ejemplo, yo era eso muy no loco. puede- Yo antes de esto era, sí, a mí me encantaba la antigüedad. A mí me encanta todo lo que era arquitectura antigua de siempre, de chico. Y la antigüedad ni te digo. Con esto, Y tuve antigüedades y me deshice de todo. Así que las antigüedades no son buenas. No, yo no me... Me encanta ir, ver, voy a San Telmo, miro los pianos esos antiguos, los candelabros, me encantan, las cosas antiguas me encantan. Verlos. Verlos, porque el arte y la construcción y los Sí, materiales que sí, usaban antes a mí es me una fascinan. belleza. ¿Sí? pero no apropiarte. No, Un bien. No, así me hagan el precio que quieran, que me regalen, no. Estas entidades les gusta adherirse a gente débil. ¿Y sabe cuándo uno baja? Y la energía baja sería. ¿Sabe cuándo uno baja mucha energía? Cuando no está psicológicamente bien, por ejemplo. Yo investigo, tengo una fecha para ir, tengo el permiso, todo para ir a una casa.
Yo el día anterior me peleé con mi vieja, discutí. Y ese día todavía no se pasó, estoy con esa... Sé que no puedo ir a investigar con esa energía. Primero que voy a ser manipulado fácilmente y después que me puedo llevar casi con seguridad algo adentro. Porque ellos detectan enseguida de entre nosotros quién es el más débil. ¿Se pueden adherir las energías y la podemos transportar nosotros con nosotros? A cualquier lado. Ah, Y mira. más, si te adhieren a vos y te la llevas vos. Mira, Pueden, si empiezan a pasar cosas en mi casa, van a demorar en tu casa, pero pues si yo cambio la casa y te la llevas. te llevas la energía con vos. Sí. Yo siempre digo una Yo sé cosa. que son energías, pero por eso mismo, yo tengo un canal privado con un montón de información. Y si vos no crees, yo te puedo mostrar esa información. Yo tengo las pruebas, ahí las tengo. No me interesa monetizar, ni no soy generador de contenido. Y generador de contenido, por eso, de los canales que hay paranormales, 9,5 mienten. No son generadores de contenido, ellos monetizan. A mí no me interesa eso, a mí me interesa saber que existen, porque yo lo viví, y saber a qué me enfrento, yo el respeto, y ellos sienten el respeto. El brazo del otro. Te pone, cuando vos tenés algo que te está mirando, algo que te está induciendo a algo, se te erizan los pelos de la nuca. No de la brazo. No del brazo ni de las piernas. El frío puede ser el brazo, la pierna, la espalda, Pero los pelos de la nuca son los pelos de la nuca no. Y de un brazo, sí, y del otro no, también. ¿Qué pasó? Porque la persona que diga que dice lo que que cuando siente entró puede ser ya percibido. vio Una de las la chicas- espiritualidad Puede que ser se porque, agitaba y no quiso entrar. Una de las chicas que vino hoy acá recién. La familia, la señora, los dos nenes y el marido. Ella no quiso entrar acá por su energía que decía que no. Se quedó afuera. Se quedó afuera. Porque tampoco Toda la hubo Argentina. esto, o sea, no viene. Yo viajé de toda Sudamérica, menos Venezuela, que no me dejaron entrar. Después estuve en todos lados. Mirá si tenía En Perú estuve 1,5 meses. Ahí debe haber mucho de actividad. Muy fuerte. Mucha cultura de antes, mucho de eso. Bueno, yo llevé un aparato a Machu Picchu y cuando me vio un guía me lo hizo apagar. Digo, pero si prenden cámara, no, eso no. Sabía. Sí, ya hace años que trabajan, viene gente de Totalmente, todas partes. sí. No hay autorización de hacer ninguna medición. Totalmente. Tuve la suerte de cruzarme con Mario, quien estudia la actividad paranormal, y anduvimos recorriendo. Miren lo que eran las bañeras, ¿no? Lástima que siempre... Miren lo que eran las bañeras, ¿no? Se me tilda el celular cuando apunto para ahí, cosa que antes no me pasaba. Es muy loco. Lástima que hayan roto todo. Bueno, me voy a retirar de acá y me dio como un escalofrío en el cuerpo. ¡Ah! Se tilda el teléfono. Ya antes filmé y no me pasaba eso. Y de hecho me ocurrió un escalofrío en el cuerpo y una correntada de aire fría por este lado. Y me hace acordar lo que hablamos con Mario. Mejor voy a bajar y no creo que vuelva a venir a dormir a este lugar. Vengo desde el segundo piso, donde me pasó algo que ya había estado antes 2 veces acá y no me había pasado, que es grabar. Pude grabar con normalidad. Yo la verdad en ningún momento de las 2 veces que vine pensé que podía llegar a ver espíritus y esas cosas. Si bien por ahí el otro día a Penny le hice una broma con respecto a eso, nunca lo tuve en cuenta. Recorriendo la casa, y es como que marcaba actividad en algunos lugares. Incluso la actividad es como que siempre me rodeaba a mí. Él me dijo seguramente porque la energía que hay en este lugar a vos ya te conoce. Vos ya estuviste, me preguntó si en algún momento lo que estuve hice daño de algún tipo o me llevé algo. Y no, me dijo yo tengo casos de que, y fíjense qué casualidad, tengo casos de que te llevas la energía incorporada en vos y después no sé, vos andas en moto, se te pincha la rueda de la moto. Y la última vez que estuve, si vieron el último video de Penny, volviendo de Colón, rompí la cubierta y rompí la cámara. Y me dejó pensando, ¿viste? Y ahora que quise volver a grabar y se me tilda el celular. Acá arriba no, pero en el segundo piso y en el recorrido de la escalera se tilda, me graba solo, creo que la voz. Y la verdad no creía, pero es muy loco lo que me está pasando hoy, ¿no? A ver si puedo bajar grabando.
se tilda nuevamente. No estoy tocando nada porque el audio creo que sigue saliendo. Ahora está grabando, pero de subida no me dejó hacer imagen en ningún momento. Ahí se vuelve a tildar. Es muy loco, lo voy a cortar. Bueno, acá estoy subiendo con el Pepo y Juli. Pues les conté que se me tilda el celular y no me quieren creer. Entonces ellos van a venir grabando con el de ellos a ver si se les tilda. En el baño se tildaba. Cuando yo entraba al baño, para acá, mirá. Vamos a ver si es. Yo ahora estoy grabando nuevamente. Ahí se me tildaba el teléfono y en la subida de la escalera. Pasamos primero, loco, a ver si se te tilda. Yo te voy grabando a vos. Yo cuando me agachaba así que quería hacer esto, ¿ves? Ahora no se tilda. Bueno, vos no. ¿No? Y a mí en este momento tampoco, pero, o sea, me quedaba, ¿ves? Yo me agachaba y quería filmar acá y se me tildaba el celular. Y ahora no está pasando. Y acá, en este baño, hice esto así acá. Y el teléfono tildado en la parte de este pasillo cuando quise subir la escalera. Y ahora que vengo con ustedes no pasa, si en el audio, en el video anterior vas a ver que sale la grabación se tilda y la voz sigo hablando. ¿Sabe cómo bajé? Sentí un escalofrío y una correntada de aire en el cuerpo. Les puede parecer muy loco, pero es lo que me pasó a mí. Quería dejarlo en evidencia. Bravo, y todavía no empezó. Terrible ¿Del kilómetro cero? el kilómetro cero. Y peleaste una banda, loco. Hace un mes. ¿Cómo anda, señorita? Yo muy bien, gracias a Dios. Fuera, fuera. ¿Qué pasa, compañerito?